В Чеченской Республике приняли окончательный свод правил проведения свадеб, который включает в себя 14 правил бракосочетания. Ассаламу алейкум, добрый вечер, дорогие друзья. Это программа «Актуальная тема» на телеканале «Вайнах». И директор департамента по взаимодействию с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики Аслан Абдулаев. Марша вогӀийла, Аслан. Делера салам, марша вогӀийла. И сразу переходя к нашему разговору, вот я о чём хочу вас спросить, прежде чем перейдём к нашему основному разговору, к нашей основной беседе. Как мы знаем, есть в нашей республике некоторые люди при проведении свадебных церемоний, которые прибегают к нововведениям, которые не соответствуют адатам чеченцев и нормам ислама. Вот почему это происходит? Вот хочу с этого начать с вами наш сегодняшний разговор. Вот ваше мнение хочется услышать. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла. Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла кхуьнан. Дала хӀара болх беркате бойла, вай къомана, вай махкана пайдехь бойла. Амин. Уггар хьалхара хӀара хьал хӀун хуьлуш ду те аьлла хаттар дарах, вай къам цхьана пхьегӀан чу доьллина дац, къам дӀасалелаш ду. Лула а кхочу, нехан кхечу махка а кхочу, бахар бахкар хуьлу, тӀаккха ваханиг ваханчера ша кепара цӀа вогӀу. Цхьаверг догӀна ойланца цӀа вогӀу, цхьаверг керла хӀума дахьаш цӀа вогӀу, керла хӀума деъча догӀна, и керла хӀума догӀна юкъадаккха лууш а хуьлу, тӀаккха догӀна хӀун хуьлу хьуна аьлча, цунах къоман Ӏадатий, къоман вара-дешкахь хьадеана долу хӀуманаш, цу юкъе керла-керла хӀуманаш юкъадахар хуьлу. Вайн массарна а ма-хаъара, дуьне йиъе маьӀӀе дӀасадахана ду вай къам. Цигахь догӀна зуда ялор, ягӀийтар, кеп-кепара Ӏадаташ, кеп-кепара шай-шай гӀиллакхаш, цхьадерш вайца догӀуш, цхьадерш вайца ца догӀуш дерш хуьлу. Уьш цхьацца нахьара и хӀуманаш ган а гой, шен махка хьада гӀерта-кх нехан хӀума догӀна цхьаверг. ТӀаккха махкахь долу вай эзар шарашкахь хьадогӀуш долу гӀиллакхаш, уьш царна хийцамаш хуьлу. Хийцамаш ца хилийта, къам лардан, мохк ларбан, къоман юкъахь долу гӀиллакх, культура, Ӏадат лардан а догӀна, вайна тӀехӀоьттина вай куьйгалхо а ву, цо цу тӀехь деш Ӏуналла ду. ТӀаккха хӀун эр дара ахь, Аслан? И нехан хӀуманаш тӀелаца лууш берш буй, цаьрга хӀун эр дара ахь? ХӀунда аьлча наггахь хезаш хуьлу-кх вайна, вай современном мире Ӏаш ду, иштта эр ду-кх вай оьрсийн маттахь. Вайна вай хьалха хилла долу Ӏадаташ оьшуш даций, вай законаш оьшуш даций олий наггахь къамел хеза хьуна, вай современно Ӏаш ду, современный тӀекхача дезаш ду. Иштта нахе хӀун эр дара ахь? Нехан хӀума дика дерг Ӏамо а мегар ду. Дика хӀума хьехийта а мегар ду. Дика хӀума лело а мегар ду. Ну, дика хӀума. Дика хӀума. Ну, бакъду, цхьаммо хьан ненан мотт буьйцуш боцуш, нехан метташ тӀаьхьаваьлла лела а, хьан ден гӀиллакхаш хьоьгара хьаоьцуш доцуш, нехан гӀиллакхаш тӀаьхьаваьлла лела а, иза нийса ца хета вайна. Вай кхетамца иза нийса дац. Нийса хӀунда дац хьуна аьлча, вай Ӏадат, вай гӀиллакх, вай къоман сийлалла ю и. Вай къоман сийлалла ю и, вай къоман чӀагӀалла ю и. И мел ду вайгахь. И дӀа а даьлла, нехан хӀуманца вай эдан дуьйладелча, я нахана юкъахь сий доцуш, я кхане а йоцуша, дӀагӀур ду къам. Къам ма хилийтуш дерг церан дайша хьадеана долу гӀиллакхаш, Ӏадаташ ду. Къам хилийтуш дерг мотт бу. Къам хилийтуш дерг шен ду. Оьрсийн мотт аьлча, шен климат ю-кх цунна. И хьуна тайна ю и. Хьан дегӀана а тайна ю и, хьан синна а тайна ю и. Юха тайна доцу хӀуманаш хьан тӀехьа волавелча, цунах кеп-кепара лазарш дуьйлу, кеп-кепара ун хуьлу цунах. Юха тӀаккха и ун мича доьрзу хьуна аьлча, къам духаре доьрзу и. Вай корта Ӏалашло хӀун ю хьуна аьлча, бакъдерг бакъ хила деза, вай Далла хастам бо окху махкахьа вай дуьнен чу довлар. Вай Далла хастам бо окху къомах вай хилар. ХӀунда аьлча вай дай ламанца хьалавахана волу стагана оцу ламанца долу дахар мел хала хилла хаьа, юург мега яккха а мел хала хилла хаьа вайна. Тахане а, кхане а цара мел къиза яра дуьне дахар дӀадаьхьна хаьа вайна ламанца хьалавахча. Делахь оццул хало йоллушехь, цхьана тархи тӀехь долуш долу зезаг санна, и тархи ирча елахь, оцу тӀехь долуш долу зезаг ша кепара хуьлу-кх, хаза хуьлу-кх, беснаш хаза хуьлу цунна, куц хаза хуьлу цунна, иштта хаза хилла ду вай къам. ХӀетте а и къам оццул халонехь даьхна долу и къам, оццул халонехь Ӏийна долу и къам, оцу къоман шен хазалла хилла. Церан къоман хазалла хӀун хилла хьуна аьлча, шена лаам елла, нехан лаам хьалха баккхар гӀиллакх ду и. Оцу гӀиллакхо хаздина къам ду вай. Цундела вай Далла хастам бо, вай окху къомах хилар, хӀунда аьлча оцу холчу хенахь баьхна болу вай дайша хӀумма осал хӀума ца дитина вайна буха. Цара дитина долу оццул холчу четадоьллина долу олхазар санна, хьадеана долу хӀума дӀа а тесна, и олхазар четар хьала а даьккхина, хьо хьайна лууче дӀагӀо, ас кхидерг хьаоьцур ду аьлча, иза вайна товр дац. Товр дац. Шен ден мехкахь ваьхна волу къонахчунна цунна хьагал дӀайоккхуш ерг хӀун хуьлу хьуна аьлча, оцу шен ден мехкахь хьаладолуш долу шовдано бен цунна хьагал дӀа ца йоккху. Ша ваьхна волу махкахь долу хӀавао бен цунна син кхачо а ца ло. Цу кеппара вай Ӏадаташ, вай культура, вай гӀиллакхаш, уьш дӀа а тесина, кхидерг хьаийзича, адам-м хир ду вай, нохчо хир дац-кх вай. И чӀогӀа дика элира. И чӀогӀа дика элира. Друзья, мы аккуратно переходим на чеченский язык нашего разговора с уважаемым Асланом Абдуллаевым. Аслан, хӀинца вайшинна къамел, хила дезаш долу къамел хӀокху программехь дӀадолийча, вай тӀелаьцна хӀинца вайна ма-хаъара яйта, гӀазкхийн маттахь ма-аллара, яйта направление ю-кх вай свод правил. Оцунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Иза догӀна вай элира-кх догӀна, къам элира вай, мохк элира вай. И къам къам ца хуьлу, цунна дола деш ца хилча. Доьзал доьзал ца хуьлу, да ца хилча. Кхерча кхерч ца хуьлу, нана ца хилча. Цу кеппара яра къам хиларх тоам бац, оцу къоман дола деш саг ца хилча. Дола дер хӀун ду хьуна аьлча, дика дерг кхиадарий, вон дерг дӀадаккхарий. Беш лелош волу саг санна, асаре долу хӀума дӀадоккху цо, пайде долу хӀума кхиадо цо, хи а туху цо, нисдо цо. Амма асар, пайде доцу хӀума и дӀа ца даьккхича, и пайдехь долу хӀума хӀаллакдо оцу асаро. Цу кеппара къоман юкъе долу цӀена дерг, хаза дерг, вай дайша хьадеаниг, и кхиош вай дацахь, тӀаьхьа чу деаниг, асар санна дерг, вай хаза дерг, дохош дерг дӀадоккхуш дацахь, вай къам лардинчарех, Ӏалашдинчарех хир дац вай. Цундела корта Ӏалашло хӀун ю хьуна аьлча, къоме хаийта лаьа вайна. Яра мел лелош дерг хӀума къоман дуьхьа ду. Яра лелош дерг халкъан дуьхьа ду. Яра лелош дерг кханен дуьхьа ду. Бакъ ду, муьлхха къахьоьгуш волу стагана хала ду, уггар атта дерг хӀун ду хьуна аьлча, юьстах а ваьлла, и къахьоьгуш волу стаге хьажа а хьаьжна, делахь цо иштта дирий, вуьшта дирий бохуша, таллам бешчунна атта ду. Делахь нийят, хьалхаваьлла волу мехкада хуьлийла и, дин урхалле хуьлийла и, оцу къоме хьалхе лелош болчу нехан нийят хӀун ду аьлча, къам Ӏалашдар ду, къам кхане Ӏалашъяр ду, къам хьашто кхочушъяр ду. Цундела уггар хьалхара нийят хӀун ду хаа деза вай. Тахана оцу белхан мах ца хаа там бу, ну, хан-замано оцу белхан мах а хаийтур ду. И мах хаар хӀун ду хьуна аьлча, вай гӀиллакх дерг, вай оьздангалла ерг, иза нисъяр, таяр, там боцу хӀума дӀадаккхар, къаьмнийн паргӀат агӀонаш яр, и ду-кх. Нийса болх бу-кх дӀаболийнарг. Кхин хилийта. Оьшуш болх бу-кх дӀаболийнарг хӀокху заманчохь. И болх ца бича, кхин хӀун болх бийр бу вай? Иза дац харц. ТӀаккха хӀун эр ду ахь? Муьлхачунна тӀера дӀаволало вайша? Хьалхара пункт, пункташ вай аьлле хьалха, делахь тахана, яра Ӏад хӀунда ца дуьтти аьлла хета тарло цхьаболчу нахана. Иза нийса ду. Иза хьовсал шу. Доьзалхо воккха а хилла, цунна юьхь тӀе догӀуна маж, мекх даьлча, бен и доьзалхо дага ца богӀуш дай-наной бу вай. Делахь Дала бахкийтина болу пайхамарш, и доьзал хила а хилла Деле бехна цара доьзал. Хила а хилла бехна. Яра майра зудий цхьаьнакхетар, кхуза дӀалуш дерг, хьалуш дерг дац цига корта дерг. Цигахь кхоллуш берг доьзал бу. Оцу доьзалах къам хуьлуш ду, оцу доьзалах кхане хуьлуш ю. Цундела цхьа забаре хӀума дац яра. Дера дац иза. Забаре хӀума дац. Забаре хӀума дац. Цундела догӀуна, мелла а догӀуна вай дуьйцуш дерг ур ду делахь, дуьйцуш дерг томан хӀума делахь, дуьйцуш дерг совгӀат делахь, цу кӀел дӀадиллина цхьа адамийн дахар ду. Цхьа къоман дахар ду, цхьа къоман кхане ю. Цундела и къоман кхане юьйцуш хилча, массо а агӀор оза а оьза. Оьрсашна а дина за, против оза а оьза, юкъара барам хьалоцу. Вай я ур ду 80 тысяч дара. И 80 тысячал тӀера, 50 тысяч тӀера 80 тысяч тӀе хьал хӀунда даьлла те аьлла хаттар. Нийса кхийтира-кх, Аслан. Цундела и хаттарш долу дела хаьттира аса хьоьга, хӀунда ду и 80 тысяч, и сумма хӀунда ю аьлла? И ахча хӀунда ду аьлла, именно. Вайна заманца ахчан барам хийцалуш бу. Ахча дайлуш ду, дазлуш ду. И ахча дазделлехь, оцу 50 тысяч тӀера вахьдаьлла хир дара вай хьал. Делахь догӀуна, тахана дуьнен чохь лаьтташ долу хьоло вай ахча дайлуш гойту. И дайлуш гойтуш хилча, хьалхалера долу 50 тысяч, таханлера долу 50 тысяч цхьаъ дац. Я жижигица диллича а дац и, я бепигица диллича а дац и, я дешица диллича а дац и. Цхьаъ иза ду. ШолгӀа дерг хӀун ду аьлча, йоӀ маре йоьдуш хилча, йоӀ эким хӀума ю. Эким хӀун ю хьуна аьлча, йоӀан бесни тӀе я дегӀа тӀе хилла йолу мо, иза мелла а новкъа хуьлу. КӀентан мо хилча, кӀантан новкъа ца хуьлу. КӀантан муха-муха а дӀалела, муха-муха а веха. Но йоӀ лело чӀогӀа хала ду йоӀ. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши йоӀ кхиъна волу къонахчунна кхиа а йина, ийманехь кхиа а йина, маре дӀаелла волу къонахчунна ялсамане хир ю аьлла. ХӀунда аьлла? И зуда бер хала долу дела. И дуьнен чу даьлча а хала ду и, кхиадан а хала ду и, леладан а хала ду и, юха кертара араялийта а хала ду и. Юха йоӀ маре йоьду бохуша, вай я той до бохуш меттехь санна дукха хӀуманаш вовшах а ца етта. Дукхах болу ницкъ йоӀ маре йохуьйтучарна хуьлу дера. Зуда ялошчарна ма, де хьенех кӀант ву чу воьрзуш олий, тайпа, тухум, гергара, вовзарг, везарг цхьаьна а кхетий дон, гӀо до царна. Амма йоӀ маре йоьдуш ю бохуш йолу агӀо цигахь мелла а гӀийла хуьлу вай. Да ара ца волу сайн йоӀ араялийта дон, гӀо де сайна аьлла ара ца волу, я ара ала эхье а ду. Цундела и луш долу, оцу кӀанто луш долу и урду мах, цунах гӀо хилийтархьама, цунах дон накъосталла хилийтархьама, оцу йоӀан, ара йолуш йолу йоӀан, ара йолуш йолу йоӀан кечам бан а хилийтархьама хьалдаьккхина ду. Цхьа факт, иза вай ахча инфляци хилар ду, шолгӀа факт, йоӀана гӀо хилийтар ду. Амма бакъ ду, таханлера долу 80 тысяч, иза сенхална хилла долу 50 тысяч ду, вай мехаца диллича, инфляцица диллича. Ахьа ма-аллара, инфляци тӀедиллича хийцаяла ма мега и мах хийцабала ма мега, и сумма хийцабала ма мега. ТӀаккха хӀун до вай? Вай къоман пайдехь долу хӀума, вай къоман кхане пайдехь долу хӀума, вай паччахьо муьлххачу хенахь хийцуьйтур ду, цунна цо терго йийр ю, цо и тесна а дуьтур дац. Тахана вайна яйта вахьйиллина йолу бакъо, кхана уьш ца оьшуш хила а тарло. Кхана царах цхьа кхин хийца оьшуш тарло. Муха вайна лаарехь, хӀан-хӀа, къоман пайдехь долу хӀуманна, къоман кхане йолу пайдехь долу хӀуманна хийца хилалуш тарло. Цундела вай я резолюци, цул хьалха лаьцна резолюци ма яра вай. И резолюци хийца а хуьйцуш, цигахь хилла долу 50 тысяч хийца а хуьйцуш, хӀунда? Хьолаш хийцадала дера. Хьал хийцаделча, вай хьоле хьаьжжина, вай хӀума хийцуш ца хилча, вай къам тесна дуьтур ду. Къоман хьал тесна дуьтур ду вай. Ловзаргахь, зуда ялийна меттигахь, ресторан хуьлийла, шен цӀахь хуьлийла, башха яц аьлла, но цигахь доккхуш долу суртий, видеой, и муха хуьлу, Аслан? Вай совет Ӏедал тӀедеача, вай къомехь дин лардина долу хӀума хӀун ду те аьлла хаттар дича, иза вай шайхи-овлияийн беркат ду. Шайхаш-овлияаш вай къомехь хилар, оцу шайх-овлияийн тӀаьхьа бовлуша мурдаш хилар вай къомехьа, оцу совет Ӏедало кхечу къаьмнаша йина йолу новкъарло ца еш, дин агӀор боху. Кхин йолу новкъарлонаш цара йина шайн ма-хуьллу, амма дин агӀо халкъ керста ца долуш, кхечу дине ца доьрзуш, кхечу къомаш хилла долу и даккхий бохамаш ца хилла вай. ХӀунда ца хилла? Оцу шайх-овлияаша билгалдаьккхина, Къуръан тӀера а, суннат тӀера а цара билгалдаьккхина долу некъаша халкъо лелор бахьана долуш. Царех цхьаъ Илисхан-Юртара устаз ву, Дала къайле тайойла. Амин. Цо дитина долу весет хӀун ду? ГӀуди, ваӀди аьлла. ГӀуда бохург хӀун ду? Галваьллачунна тухуш долу гӀуда ду и. Оьрсийн меттан аьлча, порицание ю и. И гӀуди, ваӀди шайна юкъахь леладелаш. ВаӀда хӀун ю? Тахана вай вахьйиллина 14 пункт ю. Халкъ оха балхана сагатдеш хилар а, халкъ охунна само еш хилар а, халкъ оха хӀуманна тӀехь ваӀда еш хилар а, иза боккха кхиам бу. Иза боккха кхиам бу. Цундела вайна юкъахьа и гӀуди, ваӀди мел ду, вай кхане ирсе хир ю. ГӀуди, ваӀди бохург хӀун ду? ВаӀда дина-кх вай къомо. Вай къомаца томе доцуш долу гӀиллакхаш, томе доцуш долу хӀума вай къоме ца ийзар. И хӀун ду? И хӀун ду? Хьалха хилла долу нускалигахь долу эхь ду. Хьалха хилла болу невцигахь болу бехк бу. Стун деца, стунсхошца болу ларам бу, цаьрца долу гӀиллакх ду. И ца хилийта хӀун дан деза? И ца хилийта арадолуш долу нускал шен эхь-бехк эцна арадала дезаш ду. Зуда яло араваьлла волу жима стаг, иза уггар хьалха шен гӀиллакх, шен оьздангалла, шен яхь эцна аравала везаш ву. Цундела кхечу къомехь долу и хӀуманаш, сурташ дахар хуьлийла и, кхидӀа мел дерг хуьлийла и. Иза барт хилла оха пункташ, массо а пункто чу лаьцнарг, вай къоман Ӏадатаца догӀуш доцуш долу хӀума дӀадоккхуш, вай къоман Ӏадатаца долу хӀума хьалаайдеш аьлла деана ду. Вай ядогӀна, хӀинца пункташ ягаръярехь, Ӏилман бехканца нийса дац и догӀна. Яра а дӀадаккха, яра а дӀа, хӀан-хӀа. Ӏилман некъаца хӀун ду? Вайца догӀуш дерг дитар, вай ца догӀуш дерг дӀадаккхар. Вай ца догӀуш дерг дуккха а хӀуманаш дӀадахар. Цундела ловзар хуьлийла и, той хуьлийла и, йоӀ араялар хуьлийла и, чуялор хуьлийла и, нуьцкъала вахар хуьлийла и, нускал хьадалор хуьлийла и, цу юкъахьа вай окху ваӀдаца дӀадаьккхинарг хӀун ду хьуна аьлча, вай къоман гӀиллакхаца, оьздангаллица ца догӀуш мел долу хӀума. Иза догӀна нускалий догӀна суьрташ дахар хуьлийла и. И суьрташ догӀна оцу йоӀа денагара, вешинагара, оцу нускал кертахь догӀна тойнаш хӀиттадар. И санна долу хӀуманаша вай къоман ваӀдаца догӀуш дац аьлла, цу тӀехь сацийна тӀадам хӀоттийна бу. Амма алара вай 14 пунктов ю, уьш массо а кхетийна, и массо а пункташ йийцина, вайша кхуьур вац, вайшин хан кӀезиг ю программа, но цхьаццерша дӀакхайкхо, кхетам бан беза аьлла хета суна. ХӀинца хьажалахь, хьо меттахь ду язйина, кхин цхьа пункт ю-кх вайшин, Аслан. Выкуп за невесту, нускал арадоккхуш. Сумма денег, которую дают родственники жениха, когда забирают невесту, должна составлять не более 10 тысяч рублей. 10 тысяч тӀера кхин хьалавала йиш яц. Вахьа вала йиш юй? Вахьа вала йиш ю. Вахьа вала йиш ю. Нускал арадоккхучу хенахь, иза цхьаболчара, цхьаболчу меттехь нускал арадоккхуша, иза меттехьа нускал арадаккхар хьакхадалар луш совгӀат ду. И совгӀаташ барамаш тӀех ца бийлийта, барам хӀоттийна цунна. Но и доцуш хьадала йиш юй и нускал, и доцуш хьадала йиш ю и. Но хьо цхьа гӀиллакх лелош вуй цига, оха барамал сов ма валла боху. Нускал саса а дина дона, оццул ахча делча, вукхул ахча делча, оццул дона. Нехан таронаш кепа-кепара ю. Таронаш кепа-кепара со хилар совнах хьекъалш кепа-кепара ду. Таро егам шен таронна дӀагӀертар. Таро йоцург цул тӀехула кхоссавала гӀерташ хуьлу. Цундела и хӀуманаш ца хилийта, нахана цунах хало ца хилийта, хьовсал, махкахь йина ваӀда ю, хьалхаваьлла паччахь а волуша, ер барам бу ваӀда биллина, ер барам ларбойла аша. Вехашчу а ларбойла, гӀийлачу а ларбойла. Бан дона, уггар хьалхара дона, гӀийлачо ларбан безаш бара и дона. Делахь дона, вай хьекъал, кхетам, яхь, юьхь олий дона, там бац олий дона, мелла а сов вала гӀерта, цундела и сов ца бовлийта, барам уггар лекхар берг и бу шуна. Йоцуш хьаялар иза хаза гӀиллакх а ду. Хьажалахь, нускал арадаьккхина, цунна уллера дӀахӀоьттина, дӀайоьдуш, гӀазкхийн маттахь ма аллара, и сопровождать еш. Чамданаш уьш ма хуьлий, 10 хуьлу, 15 хуьлу. И массо а хӀума къасто дезаш верг да-нана ду, я мила ву, я цигахь цхьа а разница яц. Цигахь определить вай бац, хӀара цифра ю шуна, именно оццул стаг хила веза шуна, именно оццул чамда хила еза шуна аьлла. Яц вай, яц определить хан, метка. Нускалца арабовлуш боьлхуш берш а, уьш а билгалбаьхна бу. Нускалца араяьлла йоьдучуьнга хӀунда йоьдуш ю хьуна аьлча, уггар хьалха, цига самукъадаккха йоьдуш яц и. И нускал дӀаэцна йоьдуш ю и. ДӀаэцна йоьдуш ю. И дӀаэцна йоьдуш, цу новкъахь цунна накъосталла дан йоьдуш ю и. И боьлхуш берш а дона, кхузахь вай резолюци тӀехь билгалбаьккхина, шиннел сов ма хилийта аьлла. ХӀунда аьлча цхьайолу меттехь 10-й, 15-й, 20-й боьлху боху. Цундела уьш массо а дӀавахча, массарна а цхьа там бан беза, массарна а цхьа совгӀат дан деза, массарна а цхьа лерам бан беза. Массеран а таро яц церан массарна а лерам бан, массарна а совгӀат дан. Цундела и барам билгалбаьккхина кхузахь воьдуш верг. Чамданаш а иза нускалийн духар ду. Нускалийн духар нехан керта йоьдуш хилча, шеца дӀахьош хӀума хуьлу. И барам цу юкъе дона нускало шена билгал хуур ду нускалийн. Делахь, билгал хуур ду бохуш долу хӀума иза тесна ца дитина. Барамел тӀех ма довлийла аьлла. Барамел тӀех ма довлийла. Барамал тӀех ма довлийла бохург хӀун ду? Декхарш доьлхуш. Декхарш тӀе а эгош, кхана-м и декхарх бовла йиш йоцуш, и санна долу хӀуманаш ма лела. Шен тароне хьаьжжина, шен аьттоне хьаьжжина, Делан цӀа а яьккхина, везан Дела, сан таро яр ю, оха тароне хьаьжжина со дӀагӀур ву аьлла, нускал хьа а деъча, и тароне хьаьжжина и нускал тӀелацар, шен тароне хьаьжжина и нускал дӀадахар, Делан цӀарца и болх бича, и ма беркат хир ду. Амма чамданаш яр хьой, яр ма хьой бохуша, и хӀуманаш дац. ХӀунда аьлча нускал ду, нускал нехан керта арадолуш ду, шен яхьа езаш хӀума а хуьлу, я езаш хӀума а хуьлу. Амма цӀера хазам долу хӀуманаш, дешна чамданаш дӀакхехьар, ешна чамданаш хьакхехьар, и ма леладе боху вай дин урхалло. Делла реза воцу хӀума ма леладе боху. Исраф хила, барамал тӀех долуш долу хӀума ма леладе боху. Цундела иман беркат хуьлуш долу хӀума хилийта кху тӀехь къахьоьгуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ГӀазкхийн маттахь иштта хуьлу хӀара. Любые излишества, не соответствующие ни исламу, ни чеченским адатам, то есть дорогие подарки, такие как бриллиантовые кольца, шубы, бытовая техника, квартиры, машины и так далее, строго запрещены. И хуьлу-кх иза, оьшуш дац. Оьшуш дац. Декхарш тӀелето оьшуш дац. И декхарш тӀелетош хӀара хӀумаш эца оьшуш яц. Нойцал воьдучу хенахь 1000 туьма даьхьча тоьаш ду. Аьлла ду-кх иза. Тоьар дуй 1000 туьма, Аслан? Делахь дона, хӀинцалц тоъа а тоьаш. Нехан ахча лелаш меттехь дош лелаш, хьама деана вай къам. И тоъа а тоьана дона. Кхачо а хилла, цунах беркате доьзал а хилла, цунах беркате къам а хилла. ХӀумма къомаш юкъахь, дуьне, къомаш юкъахь довза ца довзуш къам ца хилла вай. Дуьне йиъа маьӀӀе вай гӀиллакхаца девзина а ду вай. Соьмаца девзина, хийла миллиардер ву оха дуьнен чохь цхьана дена ца вевзаш. И хиллий ца хууш, и ваьхний ца хууш. Хийла къаьмнаш ду оха дуьнен чохь дехаш, уьш хиллий, ца хиллий ца хууш. ДӀахьовсал шу дона, цхьа миллион бен доцуш долу къам а, хьо дуьнен маьӀӀе дӀавахаш дона, чечен ма аьллина девза вай къам. Нохчо ву аьллачарна. И нохчой бахьана долуш евзина ю Кавказ кхечу долу къаьмнаш. Сенца бевзина уьш? Ахчанца бевзина уьш? Соьмаца бевзина уьш? Ца бевзина дера. Шайн гӀиллакхаца бевзина. шайн гӀиллакхаца, шайн яхьаца, шайн доьналлица. ГӀиллакх ма до боху. Вай бохург ма до боху. Вай бохург хӀун ду? СовгӀат. СовгӀатийн шен барам бу. И барамах сов ца волуш, совгӀате ваха а вахана, нуьцкъала вахана волу стаг миллиард хьуш ваха а вахана, цигахь гӀиллакхех воьхна веача тхуна хӀун пайда бийр бу цара оцу миллиардах? Цхьа а сом ца а хьуш, дӀа а вахана, яхье а, гӀиллакхе дӀа а вахана, Ӏен-Ӏийна хьавеача, делахь дон, хьенех дон, яхь йолуш ву, гӀиллакх долуш ву аьлча, оцу тунсхошна а лерам бу шайн йоӀ цуьнгахь хилар. Оцу дон нуьцкъана а лерам бу церан йоӀ шайгахь хилар, гӀиллакх бахьана долуш. Ахчано бахамо а беш яц кхане. Кхане еш ерг вай дайша хьадеана долу гӀиллакх ю. И гӀиллакх долчуьнгахь хир ю кхане, и доцучаьргахь я къам хир дац, я кхане а хир яц. Цундела вай къам окху вай дайша хьадеана долчу хӀуманна чохь сацадан къахьоьгуш ду вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дела реза хила хьуна кхуза варна, хаттаршна, сан хаттаршна жоп даларна. ТӀаьххьара цхьа хаттар дара сан, Аслан, тӀаккха. Вайшимма массо а пункташ йийци цхьана къамелан юкъахь. Кхузахь цхьа хаттар кхоллало, Аслан. И массо а хӀума нийса леладой, ца леладой аьлла, хьош мила хир ву? ТӀехӀоттийна стаг хир ву, я имам хир ву, я участковый хир ву, я иза ша йолу и нарушенеш йича, нийса ца лаьча, цунна цхьа таӀзар дийр ду, я муха хир ду иза? Иза хаттарш кхоллало вай къоме, вай телехьовсархойша. Иза хьан хаттарийн жоп луш, цхьана агӀон тӀера дӀаволавала лаьара суна. Уггар хьалхара, Дала диканца бекхам бойла вай мехкан дена. Ша оха мехкан куьйгалло хӀоьттинчу дийнахь дуьйна дахь, къоман сагатдеш, къоме кханен сагатдеш, яра къома ирсе дан гӀерташ, яра къома паргӀат дан гӀерташ, маьрша дан гӀерташ, дийнахь буьйсанна къахьоьгуш хьавогӀуш ву вай мехкан да. Дала Ӏалаш войла. Амин. Цунна руководство яцахь, цунна Ӏалашло яцахь, и хӀуманаш, и белхаш дагадогӀур долуш саг вацара. Хьуна бакъволу бакъдерг Нийса ду, нийса ду. Бакъдерг дона, бакъ ду аьлла дӀаала деза. Я цхьа а оза и хӀуманаш дагадеана а бац. Мичара дагадеана вай куьйгалхочун и белхаш? Мичара дагадогӀу цунна? Ловзаргахь дерг, семьяхь дерг, гӀиллакх юкъахь дерг, оьздангаллехь. ХӀунда аьлча руководитель оьрсашна айна держит руку на пульсе олу. Массо а агӀор дӀахӀоттийна болу белхаш, министерство, ведомстваш тӀехӀиттина болу белхаш тӀехьа цунна куьйгалло а деш, цигахь долу хӀуманна само а еш, цигахь хьадогӀуш долу хабар ла а дугӀуш ца хилча, паччахьна хуур дац къомехь дерг. Нийса ду. Оцу къам юккъехь ца хилча, оцу къомехь ца хилча. ДӀахьовсал шу дона, вай куьйгалхо шен гонахь нохчо Ӏадатаца, гӀиллакхаца муьлхха волчу зуда ялочу ша кхайкхинчу метте воьдуш ву вай куьйгалхо. Ваха а воьду, цу тойна Ӏа а Ӏа, шен гӀиллакх леладо, и меттиг хаза а йо, та а йо, хьа а вогӀу. Долуш ду. И къомехьа и санна паччахь хилча, цунна хаьа оцу къомехь болу лазам. Галдолуш долу хӀума, эшдолуш долу хӀума. Цундела и руководитель ша тӀелаьцна долу дукъ кхехьа ма-дезза дӀакхоьхьуш хилча, къоман юкъахь дерг хаьа цунна, доьзаллехь дерг хаьа цунна, садикехь дерг хаьа цунна, ишколехь дерг хаьа цунна. И хаар бахьана долуша, цу юкъахь ян езаш йолу и белхаш координировать до цо. Нисдан дезаш дерг нисдеш, чӀагӀдан дезачохь чӀагӀдеш, малдан дезачохь малдеш. Цундела главный дерг таӀзар хьанна хӀоттор ду дац главный дерг. Главный дерг вай куьйгалхо и санна хилар, и оцу тӀехь само еш хилар, и галдаьлча цунна гуш хир долуш хилар ду. И тоьаш ду-кх. И вай дона совещанехь дона руководитело цхьацца министр хьала а гӀоттуш, хӀун боху нах? ХӀун олу нах? Реза буй нах? Халкъ реза дуй? Бохуш хеттар дар, иза чӀогӀа маьӀна долуш хӀума ду. Тахана дона оха пункташ тӀера хӀума галдала ма дуйла, делла вай куьйгалхочо эр ду, хьовсал, оха меттахь малделла яра гӀуллакх. Амма хоттур дуй, хатта а ца оьшу, халкъо бина болу барт тӀера галволуш волу стаг я къомах вац и, я оха халкъах вац и, я нохчо а вац и. И тоьаш ду-кх. И тоьаш ду-кх. Кхин хӀун таӀзар хилийта волу? Халкъе хилла болу барт тӀера и галволуш хилча. Цул а нийса эр дац, цул а доккха таӀзар хир дац. Хьуна Дела реза хила. Хьийзон къинтӀера вала. Дела реза хила, Дала аьтто бойла. Амин. Шуна а Дела реза хуьлда, кху тӀехь къахьоьгуш, дакъа лоцуш, корта дакъа лоцуш ду шу, Дала диканца бекхам бойла шуна. Амин. Массеран а Дела реза хила. А на сегодня это всё, дорогие друзья. Это была программа «Актуальная тема» на телеканале «Вайнах». И директор департамента по взаимодействию с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики Аслан Абдуллаев. КъинтӀера довлийша, оха тахана оьрсийн мотт, нохчийн мотт, гӀазкхаша ма-аллара, смешивать бар. ДӀакхачо лууш, хаийта лууш, цундела хилла шуна иза. Просим прощения за то, что мы сегодня смешали два языка. Но это ничего страшного. Чеченский и русский язык, они оба нам родные и оба главные. И напоследок, дорогие друзья, не болейте, будьте здоровы.